Señoras y señores del público, miembros del jurado, no se asusten. Esto ha sido parte del siguiente número. Con todos ustedes, el hombre sonido. ¡Oh! ¡Oh! ¡Tan! Bueno, vamos a ver. Buenas noches. La alarma es lo que acaban de escuchar. Bien. Coche radiocontrol. Muy bien, muy bien. Una moto. Fórmula 1. ¡Vamos! Pintay. Coche de rally. Uy, se ha quedado sin batería. ¡Qué guay! MotoGP Onboa. ¡Ostras! Y para irnos nos vamos a ir en una locomotora. Gracias. Buenas noches. ¡Oh! Bueno, chicos. Me lo he perdido, ¿qué ha hecho? Cuidado. Ay, Es bailarín también. ah, También es bailarín. El hombre de los sonidos, ¿cómo se llama? Me llamo Juan Manuel. Juan Manuel. Puedes llamarme Juanma, hay confianza. Hombre, y tanto. Juanma. ¿De dónde eres, Juanma? De Málaga, Málaga. ¿Y a qué te dedicas? al mundo del transporte y montaje de muebles. Sí, señor. Oye, fíjate, tío, me he quedado con ganas de algo más. ¿No os ha pasado? No. No, porque, digo, ya fuera de concursos, ¿tienes alguna más? ¿Así guay? No sé, ¿qué te apetece? A ver, una que yo lo tengas- tengo, yo lo tengo. Un coche eléctrico. ¿Coche eléctrico? Un motor de coche, No, hombre, claro, no. eléctrico. Has ido a buscar y has pillado. Has pillado. Oye, es que a mí, mira, de todas, a mí este mundo del sonido me gusta, me flipa, ¿eh? De verdad, o sea, me encanta. Me encanta el mundo ruido y No sonidos. sé, te veo actuar muchas veces y Sí, el tema de voces y cosas así, pues también. ¿También haces voces? No, la voz seria. Sí. La cachonda, en fin, cosillas así, sin importancia. Pues sí, tío, yo soy muy fan, entonces me ha gustado muchas cosas. Y el que hace ruidos y voces, me gusta cómo matizas detallitos como cuando he dicho la MotoGP onboard. Cuidado, que no es la moto pasando así rápido, no, es cuando está la cámara esa detrás del asiento y... Es brutal, es muy bueno, tío. Hace ruidos que no había visto nunca y eso es lo que quiero valorar de tu actuación de hoy, que he visto cosas que yo jamás había visto y es la primera vez que las disfruto contigo, tío. y no solo eso, yo creo que una de las características de tu actuación que lo hace quizá aún más difícil es hacer muchos sonidos de algo en concreto. Es decir, tú puedes hacer un coche, una moto, la bocina, un pájaro, lo que sea, pero es que eran distintas motos, distintos coches y como centrado en un mismo tema y me parece complicado poder distinguirlos y hacer
todos esos sonidos. O sea, felicidades porque no me lo esperaba, pensé que iban a ser otras cosas. Gracias. Y creo que era un trabajo brutal. Juanma, buenas noches. Vamos a ver. Primero el nombre, está mal puesto esto el nombre de sonidos porque tú haces motores. Tú eres el motores. No, que ese ya hay uno en mi pueblo Por y eso, no por se eso. puede quitar el Él título. es el Motores. Motores es el de mi pueblo. Él A es el Juanma le puedes Motores. llamar otra forma. El Motores. No, Porque Ha faltado matizar. es que solo has hecho motores. Entonces, además te sugeriría que separases aquellos motores que se parecen demasiado, como el primero y el segundo que has hecho. Es decir, el radiocontrol y la moto, cuando los has hecho, digo, uy, se parecen demasiado. Igual si los separas, se notará más la diferencia. También te diría, molaría que, ya que te dedicas a los motores, que me parece muy bien, pues eso, que incluyas el motor eléctrico, más que nada por las emisiones, que de aquí nada no podrás actuar, que lo sepas. Que también le pongas las atracciones, por ejemplo, ¿no? Una montaña rusa. O sea, que mires allá donde hay motores, hasta una batidora, da igual. O sea, que te especialices en eso está bien, pero que ofrezcas más gama, más variabilidad, porque realmente si no, te quedas... Ah, y por cierto, una cosa muy importante. El día que no haga falta que enseñes la foto, ese día tendrás mi sí. Gracias. Hoy es un no, lo siento. Gracias de todas formas por tus consejos. Juanma, yo voy a valorar lo original de muchos de tus sonidos. Te voy a dar un sí. Gracias. Pues hombre, a mí en este caso la foto no me ha ido mal, porque yo no tengo tanta experiencia ni me sé todos los nombres de todos los coches ni las motos, y es verdad que viéndolas sé que te puedes hacer una idea de cómo puede sonar. Para mí sí, es un sí. Gracias.